Evet, yine bir pelet sobası tanıtacağız. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akkent'te Yemre Şömine'deyim. Gaziantep'te sobanın showroom'u diyebiliriz. Zümrüt pelet sobamız. Üzeri döküm, kapakları döküm, alt tablası döküm, cam çerçeveleri döküm olan bir ürün. Yalnız pelet yanar. İnce uzun olduğu için fırını yan tarafında bu ürünün. Burası ateş haznesi. Burada yine bir jel yardımıyla yakıyoruz. Kül tablasının olduğu yer. Külü boşaltmak için bir klepesi var bu ürünün. Bunu çektiğiniz zaman kül otomatik olarak aşağı tabloya dökülür ve kolay bir şekilde boşaltabiliriz. Üç tarafı camlı. Üzeri çaydanlığımızı, kazanımızı koyabileceğimiz şekilde bildiğimiz soba sistemi. 7-8 kilo pelet alabilir bir haznesi var. 70 santim derinliğinde ve 83 santim yüksekliğinde bir ürün. 40-45 metrekare alanı çok rahat ısıtır. Bu ürünün arkasındayım. Bundan sonra alacak olan müşterilerimiz de bundan memnun kalacaklar. Bu şekilde kuruluyormuş gibi anlayabilir. Aslında öyle değil. Görsel amaçlı bu. Bacadan çıkacak boru. Aynı bizim buradaki gibi. Sonra dışarıdaki borunun üzerine bu döner şapkayı takmamız gerekecek. Ürünümüz böyle.